dan teknik batuk efektif. Selamat menyaksikan. Assalamualaikum Ibu. Perkenalkan, nama saya Andika Jayanti Ridwan, perawat dari Poltekkes Kemenkes Makassar yang akan bertugas pada hari ini, Bu. Apakah benar Ibu Fadila Nur? Iya, benar. Baiklah Ibu, kedatangan saya di sini yaitu untuk mengajarkan Ibu teknik nafas dalam dan juga teknik batuk efektif. Apakah Ibu bersedia? Iya, bersedia. Baiklah, waktunya sekitar 5-10 menit ya Bu. Apakah Ibu bisa bangun? Iya. Baiklah Ibu, silakan. Untuk pertama-tama Bu, Ibu melakukan teknik nafas dalam, yaitu Ibu tarik nafas tahan selama 1-3 detik, lalu hembuskan melalui mulut. Ibu dapat melakukannya secara berulang ya Bu. Dan selanjutnya saya akan mengajarkan Ibu itu batuk efektif. Pertama-tama saya pakai handscoon dulu ya Bu. Ibu tarik nafas dulu selama 1-3 detik, lalu Ibu batuk. Ibu ulangi ya. Apa Ibu sudah merasa mendingan? Iya. Sekarang saya akan membantu Ibu untuk berbaring ya Bu. Ada keluhan lain, Ibu bisa panggil saya di next station ya. Terima kasih Bu. Itulah video dari saya, kurang dan lebihnya mohon dimaafkan.